Usahakangngi motoki manre subuh, makkeda Nabitta, "Tasahharu." Motoko manre subuh. Fa innahu fis suhuri barakah. Itu anre subuh engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala ko tu. Namo tacceddemi tania tu egana manre tauwe namagala mappuasa. Itu. Apa engka tu menteri napassa nasa, pamege manre. Pamege manre na. Messo kalele tu risse jamani de nalo massempajang. Pamega ada nanre. Nah, iyaro yasengnge barakka de mesti mega. Ya, jadi iya ko ciaki, iya pengalaman sini tu, ko ciaki malupu mappuasa, muru siddi pakanjaki niatta. Ero niat atie ilaleng, degaga lengngi puabbanna idi. Ero yaseng niat madeceng karena Puang Allah Ta'ala. Letto iya tu makkedaiwi nawaitu sauma gadin. Nah, letto iyaro. Iya tu niat lapas. Tapi dengan niat lapas ini maccui atina pakkasse'i, iyana tu sebenarnya niat tongeng-tongengnge. Sidang jemaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemani mukki sipada nappitotoreng, siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae, untuk baliwi pangubbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Ta'ala, sempajang mangaribitta nasaba niat madeceng papolei parentana Puang Allah Ta'ala, engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Amin. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawatta maneng, napanonnoi Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, tenriseddi wettue, insya Allah kurang lebih 2 minggu lagi kita akan memasuki bulan yang penuh berkah. Tentu masse pahatta maneng tu makkeda, yako ramalangngi mega pakkasiwiang madeceng makanja ipagau. Naiyakia, iyaro yasengnge pakkasiwiang, iya tomi nawedding sukku pakkasiwiangnge narekko nasibawai dasar paddissengeng. Majjennemi bawang de nacucuk ko degaga paddissengenna. Marommoni mabbere kada makkeda, "Puangnge mani missengngi." Ucapan seperti ini tidak berdasar narekko de'na to pura mattuntu paddissengeng kaminang cedde 20 taunna. De nawedding ipake makkeda, "Puangnge mani misseng." Yapo Puang Allah Ta'ala tette nisseng. Sala-salangngi bateta nisseng to Puangnge. Iye, cocok ini setto Puangnge, idi cia magguru. Nah, sekarang ini, Pak, tabe sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Iya ko melo te magguru makkukkewe dena namarejji nalolongeng paddissengengnge. Namo pakkadang okko ilalenna WC we, ko melo tauwe mattuntu paddissengeng wedding. Napatama bang HP nattamai laleng napaddakwai. Seandainya ini contoh ini. Okko toe, wedding nala te pengantar tidur. Iye, seumpamanya melo liwu-liwu mengkalinga ceramah. Nukkai bawa YouTube, noki makkeda ceramah Bugis, Lukman Hasyim. Kenapa tu? Tuh. Bisa saja nanti ini di, ya. De namarejji makkukkue, makuttu tongeng mani tauwe yakko cia magguru. Nah, seterusnya ko kampotta idi sukkuruki maraja, Pak. Engka masigitta, engka to memmale sarang mobbi paccarama. Naadakang pengajian. Makega masigi bapak yang hadir ero panitia makurang sara. Iye, terus terang saya sampaikan gini. De nalai sara ro makkeda, yadakan pengajian supaya maroro bere jamaah nasaba magai, iya pananggai pembangunan, yakko fisikna masigi eme nabangun. Pada akhirnya apa? Maloppo masigi e dega ise'na. Ini yang banyak terjadi. Membangun masjid itu tania makkeda fisik, terutama isenna. Mopi ko kanja'no tauwe makanja sapiri ko digalureng, piko carana. Itu. Nah, makanya saya kembali sampaikan, kita sangat bersyukur, Pak. Iye ko tollo maringkalinga, marepa tu pau makkeda ko de tulle mala manengngi, aja tona mabbiang manengngi. Ka makkero. Itu. Ciddi dua wedding yala, saya yakin insya Allah ilmu kita bisa dapat. Iya. Sisala tu narekko tuli tollomu maringkalinga sibawa ko de. Sisala, saya yakin bahwa biang hadir. Tau massikolae bawang sisala to dege sikolana. Sisala tu. Titani gare anata. Sisala tu matuntu paddisengngi sibawa de. Pasti beda Puang Allah Ta'ala makkeda de. De napada-pada tu ke paddisseng itu sibawa tau de na ke paddisseng. Majjenne bawang. Majjenne bawang itu butuh ilmu. Massempajang aja memenna, mappuasa makkotoro. Nah, kita ini di bulan Ramadan banyak ibadah yang disiapkan oleh Allah. Tapi pekkoni carana? Engkani mappuasa, tapi wedding mogere mappilo. Ini dasarnya dari mana ini? Wedding mogere mappuasa, mappuasa, wedding moki mappilo. Ini dari mana ini? Katunangi anggotero, makkeda, "Ya apa ya Ustaz, ni aku mappuasa, nulle lele mette kapa jero, ka aga naseng, uni aka mappuasa gangka ulle." Hayasa naseng. Iya ko cau nak naseng manre nak. Apa angka miru naseng ulle? Ya, niat seperti ini tidak berdasar sini, teman-teman lebih kengke hadir ya. Itu. Nah, seterusnya sini, teman-teman lebih kengke. Jadi dengan ilmu orang bisa berbuat. Dengan ilmu. Ina digaga paddissengeng, Pak, marejjikki mappangkaukeng. Nah, ko digaga paddissengeng atau nangka pagau, dena wedding dena salah-salah. Tidak dena salah. Ya. Nah, contohnya memasuki bulan Ramadan. Iyaro ko muttamani ramalangnge, to manre subuh nah. Pertama, orang boleh berniat langsung satu bulan. Ini kememeng ni siuleng. Itu. Magai nakkamana de tappa lupai si niat hari kedua, hari ketiga, na purani niat ke siuleng, insya Allah. Dan itu bisa menjadi doa. Ya, siuleng, siuleng. Ternyata 30 essona. Siuleng. Apa iya ko 20, siuleng tu 29 essona siuleng mato, 30 essona siuleng mato. Ah, itu. Jadi ko niat siulengngi, Puang, uniakengngi mappuasae siulengngi ta nasaba pammaseta, nasaba karena idi, insya Allah. Iya. Seterusnya, aja lalo tangelle-ngelle iyaro manre subue. Aja tepo biasa makkeda mappuasa matteru. Usahakangngi motoki manre subuh, makkeda Nabitta, "Tasahharu." Oto ko manre subuh. Fa innahu fis suhuri barakah. Itu anre subuh engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala ko tu. Namo tacceddemi tania tu egana manre tauwe na magala mappuasa. Itu. Apa engka tu menteri napassa nasa pamege manre. Pamege manre na. Messo kalele tu risse jamani de nalo massempajang. Pamega ada nanre. Nah, iyaro yasengnge barakka de mesti mega. Ya, jadi iya ko ciaki, iya pengalaman sini to, ko ciaki malupu mappuasa, murusiddi pakanjaki niatta. Ero niat atie ilaleng, degaga lengngi puabbanna idi. Ero yaseng niat madeceng karena Puang Allah Ta'ala. Letto iya tu makkedaiwi nawaitu sauma gadin. Ah, letto iyaro. Iya tu niat lapas. Tapi dengan niat lapas ini maccui atina pakkasse'i, ina tu sebenarnya niat tongang-tongangnge. Nah, seterusnya, jangan dianggap biasa itu niat. Saya selalu teringat itu pesannya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, makkeda gurutta, "Nigi-nigi pakanjaki niatna makkasiwiang, Puangnge mampi'i pakkasiwianna lettu selesai." Aja selama kanja meni, tak Puangnge murusu ibadata lettu selesai. Makanja niatta massempajang, bettuanna nangnge pole bolae makanja niatta melo berjama, massempajang, degaga wakkattai Puang banna idi, ilahi anta maksudi, waridhaka matlubi, idi mi wakkattai Puang riota upurennu. Napaui ati iyaro sining tomatoa malebbi'e engka hadire. Jadi iyaro agaga iko ibaca silengeng tu. Iya ko ibaca makkeda ilahi anta maksudi. Isseng to di bettuanna makkeda, "Eh Puang, idi muwakkattai." Ro? Ilahi anta maksudi. Waridhaka matlubi, riotami upurennu Puang. Diga lengnge. Nappa nabacani anata itu. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Makkassa maneng ero nangero, nasaba baca-baca nangero sibawa niat lafase, ipamettu niati nasaba Allahu Akbar, fa insyaallah. Makkotoro ko mappuasa, de tapuru mappuasa narekko tapakanjaki niatta. Magai? Nasaba Puang Allah Ta'ala murusu pakkasiwiatta. Mo de na mega yanre, Pak. Iye. Maja makkeda seperti kettamai sumpangnge nasaba iyaro isengnge barakka taddua timpu, tellu timpu, pakanjaki niat tennangnge rumah puasa, tapakanjaki toi niatta melo doang manre, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Anak-anak mi mega mapala seddi. Metto kule nengka TK tau e, Pak, marejji-rejji napalai. Iye. Naro maderring ka tomatoa, makkeda anakna, appona, "Berdoa dulu, Nenek, baru ki makan." Makkeda nenek, "Ah, tidak ada ji nenek-nenek berdoa." Mata tenna tapodangngi appota, makkeda, "Tidak kuhafal, Nak, kita mi." Jadi, assaleng engkana millau doang tacciddi tu napatujui manenni ro sininna newe siba manre. Apa itu ko millau doang itu makkeda, "Allahumma barik lana," Puang, tapabbarakkakengngi. Napatujui manenni tu sisae. Tapabbarakka fima razaqtana, iya engkae mupakkedallekeng manengngi Puangnge. Yellaui barakka'na ku Puang Allah Ta'ala itu paddoangengnge, ero Allahumma barik lana fima razaqtana. Itu sebenarnya intinya yellaui barakka'na ku Puang Allah Ta'ala. Wa qina azaban nar, pabeleka pole apinna neraka. Sekarang begini. Iya ko ibaca ro paddoangnge Allahumma barik lana, na barakka iyaro nanrewe, naiyanre sininna weddingnge mancaji lasa, napatallau manengngi Puang Allah Ta'ala. Iyaro yaseng barakka. Yang kedua, kanja'na ko ibaca paddoangengnge, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Yellauwi barakka'na ko Puang Allah Ta'ala, iya ko takko natarimai Puang Allah Ta'ala na barakka iyaro anrewe, manyameng ipake makkasiwiya watakkaleta ri Puang Allah Ta'ala. Maringeng ipake lu mabbere jama, apa magi? Iyaro anu mabbarakkae mappake dua takkale, iyaro matteddu, iyaro mabbawa, iyaro jokka, iyaro maringerrang, magai anu mabbarakka tama koe. Tapi sebaliknya, iya ko de nabbarakka tu warang-parangnge tama ko wattangnge, iyanatu tu ripatenre makuttuki massempajang. Kuttullu mabbere jama, magai? Wassele de nahallala napatamai wettanna. Ini penting. Nah, seterusnya sini tomatoa malebbiking kayak jadi matu komeni manre ko bolata, tasuruni appota, apa de tapalai kapang idi tu. Nah, jadi anak tanah, siapa hafal doa makan sebelum makan? Oke, saya nenek, coba cucuku dulu, nanti saya kasih uang 5.000. Berdoa mi tu, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Baca ni, to manre na. Itu, assaleng engkana baca ciddi, sudah terwakili yang lain, nasaba doanya berbentuk jamaah. Bahasa menteri ko mapuraki mabbaca doa tu, iya tu pabbaca doangnge, aja nabawa asala maka yillau. Idi tona matu ko to mabbaca doanna, nameki manre tabaca toni iyaro. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Pure Fatihah. Pure re, pukul. Manre ni. Itu. Jangan, saya minta maaf, jangan dianggap biasa doa makan. Tingkali itu nangi penjelasanna. Maka kanja itu ko ilauwi barakka'na ko Puang Allah Ta'ala. Nah, kembali kepada persoalan sini tu begini. Yang pertama tadi ini intinya apa? Tidak bisa Amalan sempurna tanpa didasari dengan ilmu. Jadi aja tamangingi magguru, aja tamangingi lo mangkalinga ceramah. Ah, makkeda, "Wisseng moi iyaro paccaramae, iya mo ro pole massipi biccu ero." Marepa mo wita. Itu. Jadi kadang orang itu malas menuntut ilmu. Padahal seddigi, duagi yulle lolongeng kali sekian kali, weddikka makkeda, Pak, iya pengajiatta kalau rutin setiap bulan saja, kira-kira engka nakkoe sarjana tanpa ijazah. Sarjana tanpa ijazah, nulle engka ko sarjana S1, S2 di docilinna, Pak. Iya. Apa magai seringnya mendengar. Terus dosennya dari mana? Engka pole Massepe. Nah, pole Pinrang. Na mega S1 takala, Pak. Ko rajingi maringkalinga. Itu. Jadi itu ilmu. Makanya siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia, ya, harus dengan ilmu. Siapa yang ingin bahagia dunia akhirat, ya, maka harus dengan ilmu. Ya, termasuk dalam hal ini ilmu agama. Yang kedua, menghadapi bulan Ramadan itu harus dengan iman. Tabe, teppe' pa tu. Ina tania teppe' maraji tauwe makkasiwiang. Upoda memang ni. Namo makkasiwiang na tania teppe' de natarima Puang Allah Ta'ala. Apa ina tania teppe' mappuasa, pa sininna pakkasiwiangnge, ina tania teppe' de nacocok. Makanya itu ada hadis, "Man shama Ramadana imanan." Siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan iman, harus dengan iman. Kalau berpuasa dengan iman, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Itu diampuni dosanya pada yang lalu. Harus dengan iman. Na iyaro yasengnge teppe' pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro teppe'ta idi tolinoe de napada teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Idi manusia biasae de napada teppe'na malaika'e. De napada. Iya teppe'na malaika'e, la yazidu wa la yanqusu, tidak bertambah dan tidak berkurang. Itu imannya malaikat. Iya tiampengi malaika agi-agi suroangnge to najama. Idi takabbiriki mappammula makkukkuewe lettu kama lino. Iyaro bang najama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Idi matu werrungi tarompe'e nakama lino. Ayo ro, iya, natanya ro najama ro. Idi mpuddu nyawana tauwe nasojo. Itu najama. Sesuai perintah. Jadi engka malaika jama-jamanna nuddu ba nyawana tena mate. Bahkan makkeda malakul maut, jangankan manusia, nyamuk pun tidak mati kalau bukan saya mencabut rohnya atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi agi-agi mate, Pak, Israilu itu. Engka tau mate Israilu itu. Engka tau mate ko tellu ciceng Israilu itu. Dena mabela itu, tette iya tu, itu male nyawana. Magi pole dena kena teppu. Kede mana mate nasa Israilu, Pak. Male nangele. Engka to corona la siddi. Engka to koro. Dena engka tampu teppu Israilu, makkedami tau, magi na mate nasa gula. Mana mate nasa stroke. Iyanatu sebabna nataroiwi Puang Allah Ta'ala saba amateanna tauwe, barekkuammengngi nallupaiwi tauwe Israilu, na de natanro-tanroiwi. Nah, makkero. Ya. Nah, seterusnya, lisu ka teppe'e. Itu si teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala tu, yazidu wala yanqusu. Turi tattamba matteru, na de nakurang. Teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Makanya semakin diuji, semakin bertambah iman. De napada idi e, yazidu au yanqus, weddingi tattamba, wedding to kurang, wedding to lennye. Biasa tu kapang engka bali bolata lo masigi abbere jama siminggu, ih, de nametta lennye, ih. Tasiruntu, magi sapu tu, talu pese di masigi, tasaga naje me goreng, pa jama-jamang itu makkua. Kedewe, maka je gampang tulu mabbere jama, isalai macca kuatu iko. Macca memang asa nampi pulakki. Iya. Salah tu kutena pabbere jama, lo mo biki lo mabbere jama. Pabuto mamparang, pabuto ini na cucu. Peje buto embo mapale idi. Kamakero. Yo biki lo mabbere jama sini temo-temo lo bikin kayak dari itampaiki. Jadi engka biasa tau, "Wih, rajinna, dena metta lanynyai, magai jama-jamang." Dena metta ronangi, engka tau rajin, dena metta jabatan, asogireng, mega rupanna mahalangi tau makkasiwiang. Iya. Engka to sini tomatoa malebbiking kadiri, wih, de kasi nengka napejja masigi. De nametta cedde bawang ero dakwah, tappa lao masigi. Tamai teppa. Jadi no dikira. Iya, termasuk engka sahabatku iya, Pak. Oh, luar biasa. Bahlul. Saya nyarai. Degaga, de pokokna degaga ya sesempajang. Juma degaga. Iya ko mabbicara agama tau ini lekille mi tau, nagoro-goro aga. Pak masega-sega to taunna. Iya. Sekalinna nakennai hidayah, subhanallah, mappatakkajenna-jenna. Iya. Molo kega mammotoro narapi wettunna leppa massempajang. Sempajang subuh, luar biasa, Pak. Nih sempajang kaminang marejjing, subuh, tapi subhanallah, termasuk saya sangat dibantu dengan beliau. Kegero, iya nauto alena ko subuh, Pak. Na miss call na, nabelka. Apa upoda memang kade jama-jamatta idi millau tulukka. Kade aga kade. Iya tau oto tabelka. Kade maneng kakak, de je tasala jama-jamangnge, Pak. Tassiddi pitu lettu bolae, nacia tokki mallai sempajang subuh. Iyaro yaseng usaha. Jadi iya napura mabbel tappa talingana, wih, mangaji ni masigi e, wih, banni masigi e, puraki nabel nangero, puraka nabel nangero seumpamanya, lao balas ni, upitanni makku e. Ukiringenni gambar makku e, napa makku e. Bettuanna, oke, terima kasih. Tappa makkeda, oh, moto ni stas e. Loka masigi, engkani alena koro. Itu. Sama Bapak yang hadir. Iya metto tu ko makanja ina make ga cara tu ipagau ko tu melo metto moto. Tapi ko de metto ga ni atami moto, moyang putu serretta. Upoda memang ni. Galenroki de aga ni ai melo moto. Tapi ko engka metto ni ai namuji tappa ikabbi ke. Punni bata tappa moto sali-saliki. Apa engka metto ni ai melo masigi. Ini saya minta maaf dengan sangat. Jadi, kembali kepada persoalan yang hadir, tajagaiwi teppe'ta nasaba magai, iyatu yasengnge teppe' pabberena Puangnge, nigi-nigi tau nonroi teppe' degaga pakkasiwiang marejji napagau. Degaga. Makanya itu dalam Al-Quran tabe. Ilalenna Korangnge siaga itu, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Niga yobbi mappuasa, to mateppe'e mi. "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah." Ni to yobbi majjuma, to mateppe'e tu mi. "Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ilas shalah faghsilu wujuhakum." Niga yobbi massempajang isuro majjenne, to mateppe'e tu mi. Semua itu, "Ya ayyuhalladzina amanu." Makanya di gurutta, magi na yakko engka parenta mennonno, to mateppe'e jolo yobbi. De nakkeda, "Ya ayyuhal Islam, kutiba alaikumus siyam." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "He, sininna sellengnge, wajikekko mennang ro mappuasa," de. Tapi, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Magi napammulai Puang Allah Ta'ala yakko melo engka parenta nonno? Selalu yang dipanggil pertama adalah orang yang beriman, makkeda anre gurutta, iyatu to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, degaga marejji pakkasiwiang napagau. Degaga. De to makkeda tengnga benni, de to makkeda cakkaruddu, de to makkeda bosi-bosi. Nah, kalau sudah iman bicara, yang susah jadi mudah, yang dekat akan menjadi jauh. Itu kalau sudah iman, Pak. Terasakan tuh sini teman-teman lebih. Saya tidak mengatakan saya ini adalah orang yang tinggi imanku, tidak. Tapi kita rasakan. Samanna de ni pikkiriki ro takko iya kongkani pangobbina Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro teppa jokka. Malang ke sini teman-teman lebih kingki hadiri. Samanna nataja wettue. Tuh. Mungkin harus merasakan di sini. Iya narapi makkeda, "Wih, tangassoni ji, magi depa nabangngi, magi depa nangaji masigi, de napaja nataja wettui." Laowi kamponna anakna, laowi kamponna sappona, degaga jolo nasappa banna masigi. Iya metto ko bang masigi tauwe, ki monro masigi sappoku. Iya ko bang masigi mete tauwe, teppa maneng ero. Wai, maka bela, taroni kenro na bela. Mapa ko to malala biasa lo lerre. Samanna dene rejjing ro yangga marejjing, iya ko magi sintu, inaro teppa maccurita. Iya, jadi engka meto tau tu nataja wettue, engka lalo tau nataja subue. Ih, 4.30 di panangaji masigi, kemoga jero po imang. Engka to tau kasi takkitta ko bangi tau. Ui, lurusi. Tidak mite, hi. Silaluna pura luru, asarasi. Menga mogi nasattiku, idi diata menga. Nataro jama-jamang lino. Itu, ini iman, hadirin yang dirahmati Allah. Jadi, tabe maraja. Iyaro teppai persiapan menghadapi bulan Ramadan, tabe. Iya tu ramalangi, biasa urampe makkeda itu ramalangi uleng masoli. Na iya ko masoli barangnge, dena iya manenna wedding temmalai. Ina dega modala, de nulle melli tauwe. Na iya ramalangi barang masoli, ina tania teppa, engka pa modala teppa, nappa wedding diala barakka'na. Makanya tabe, tidak semua orang Islam itu bisa meraih berkah di bulan Ramadan. Malang ka kasi siselleng takko rite la selleng, de nappuasa, dega tarawe. Sellerro. Magani degaga teppe'e. Iyana teppe'e melo turi burai-burai. Pekko cere burai teppe'e. Termasuk turi to maringkalinga dakwah. Itu paccasna teppe'e. Turi to mengkalinga dakwah. Iye, Pak. Iya ko biasa tu makuttu-kuttu siki moto, makuttu-kuttu siki madduha. Tappa pura siki mengkalinga dakwah, nawe lama saja duha ki. Siangasso naja desi wadduha. Ai, meka massempajang duha. Makanja pale sempajang duha. Kan begitu, Pak. Mungkin ada yang sering mengalami seperti itu. Manenna ko laba i wenni Juma na dena tahajud. Astagfirullah. Laba si kasi wenni Juma. Biasana muto ka matahajud, biasana ko ni maki muto ka la laba si. Selalu ada penyesalan, Bapak Ibu yang hadir. Ya, inilah iman. Teperki madeceng. Nah, tabe, naiya teppe'e, iyapa naiyangga berhasil tau mateppe'e, narekko nabawai teppe'na lettu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Camkan dengan baik. Iya ko makkukue mopa, ih, depa. Makanya perlu tu rijagai. Itu. Dijaga dengan bagaimana? Sering mendengarkan dakwah, sering berzikir kepada Allah, supaya iman kita ini terjaga. Perbanyak berzikir. Apalagi? Perbanyak berdoa. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda. Puang, taringa kasi petunjuk. Itu. Banyak doa-doa itu minta supaya iman kita ini dijaga oleh Allah. Bisa pakai bahasa Indonesia, bisa pakai bahasa Bugis. Malang kenapa guru-gurutta, Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda gurutta, iya ko tu millau doang, iyaro jolo illau, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku. Bahasa Indonesia boleh. Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Puang, tamasaika kasi illenna pakkasiwiakku. Iya ko mamaseni Puangnge nasaba pakkasiwiatta, nasaba pammasena Puangnge, degaga pakkasiwiang marejjingi pagau. Malah makkeda gurutta, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati kita dalam beribadah. Nasaba ina tania pammasena Puangnge, Pak, de tulle lo masigi e. Makanya aja to herang, engka tau belana bolana pole masigi e, makalelleng naseddi ko tania sempajanna ko masigi. Magai? Mamase Puangnge. Engka to tau serru matanna, maloppo taunna, macawe bolana pole masigi e, tapi te semua tu. Nerriki mattili mita luppu-luppuna yanu, de' mana kali lo masigi. Macawe bola pole masigi. Bukan persoalan dekat jauhnya seseorang, tapi persoalan keimanan orang bisa mudah beribadah. Itu pentingnya sih, ya. Makanya aja tu paja millau doang, millau petunjuk ke Puang Allah Ta'ala. Sisala tu, Pak, aja tamengi je millau doang. Iya. Saya selalu sampaikan jamaah, perbanyak berdoa. Rasulullah itu adalah orang yang paling banyak berdoa dan paling banyak didoakan. Rasulullah itu. Jangan malas berdoa, Pak. Iya, ko engka tau turi melo doang, tarasaka tu melo ima, cemme, melo doangi. Namo mani salawa. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Warrungi aga we. Pasigaruni ro we melo cemme to, tapi ko ki WC we jangan dilafazkan, dalam hati saja. Ti, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Bolo ni koronange, welo e dio, garui, nappai cemme. Insya Allah. Melo siki paja, iyaro WC ro paccappurengngero, bacangngi salawa, nappa ibulu tappai, nappa ennangngi watakkalewe, nappa ibisse ajewe, ekka tellu salawa ibaca, insya Allah, iya ko anak dara, masiga mallake ko engka pojiwi. Tambahan mero tacoba-coba ni. Oke. Saya yakin Allah tidak menyanyiakan dengan salawat ini, Pak. Makkuturu kutu melo mappake-pake. Bismillahirrahmanirrahim. Patame ke kanan, bismillah, kaki kiri, salawat. Begitu juga kalau pakai baju, masuk ke tangan kanan, bismillah, ke tangan kiri, Allahumma salli ala Muhammad. Pasti dinilai oleh Allah, ada berkah di situ. Menreki otoe mele gonceng, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad. Engka to napagguru-gurutta iye, mudah-mudahan bisa diamalkan. Ko to melo jokka, melo siruntu siddi ponggawa dan sebagainya, engka hajata siddi rupa tau, makkedai gurutta makanja ibaca tu makkeda, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Aga iyaro? Pappasawa okko nabitta, nappa to jokka. Insya Allah. Tapalani ga? Kole sure putara sotinna matu. Insya Allah. Salawat itu. Sama ketika kita mau berpidato begini, Pak, harus pamit dulu pada Rasulullah. Iya, "Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah." Meloki jokka, insya Allah. Meloki lao siruntu siddi to, insya Allah. Tinggalkan rumah, "Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah." Iya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Itu apa? Hah? Hah? Itu apa? Ditambahi. Ya, insya Allah. Seterusnya. Jadi saya ingatkan, jangan malas berdoa. Apa itu idi sebenarnya selleng mateppe, senjata kaminang ampuh itu adalah berdoa. Iya. Meloki matinro, tingerrangi ro. Melo doakki je'na. Na de' tu je'na tametta. Engka tu nappagguru nabitta kede, iye ibaca ko tu me matinroi, iye ibaca ko tu melo moto e. Engka mana tu? Melo ipasalai bolai, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Ini minimal. Minimal itu. Engka to mappaggureng gurutta makkeda, "Iya ko to melo jokka mabela-bela, makanja iamalkang, bacai Qul huwallahu ahad wekka 10." Iya, Pak, tabe, iko ko kasi massepe, marepaki no bitau kede stas, to meji jokka lo umrah ndi, loki jolo naseng pappagguru ka, pappanguju ka naseng. Nah, jadi ko pangujuni tauwe, tanaiya bacai. Usuruni jolo massempajang sunna safar. Nappa tudanni, usuruni bacai astagfirullah 33 kali. Pura maturo, usuruni bacai qul huwallahu ahad ke 10. Engka to makkeda, "Dewa apalai, Pak?" Lah. Jadi nasa dewa apalai? Kaya ciori ka pale. Qul huwallahu ahad ke 10, de na apalai. Nah, pura ero, ai makkeda memang na manessa de na apalai Ayatul Kursi. Qul huwallahu ahad lagi de na apalai. Usuro si maccuri ka Ayatul Kursi. Apa itu Ayatul Kursi, Pak? Luar biasa tu ya tu. Pernah kita lihat acaranya Kick Andy? Ada tu di TV. Acara Kick Andy. Engka seddi tomatoa wawancarai, selamat dari maut besar. Taddenna i pesawat e, satu-satunya penumpang selamat. Yolli okko acara Kick Andy, tanaiwi, apa dibilang? Intinya begini, bapak ini pasti punya amalan. Bisanya bapak ini selamat dari maut besar. Pesawat jatuh di hutan, satu-satunya penumpang selamat. Ina riyobbi iwawancarai, pasti bapak punya amalan. Apa jawabannya? Saya tidak keluar rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak naik kendaraan sebelum baca Ayatul Kursi. Itu amalannya Ayatul Kursi. Itu. Jangan kursi di kantor selalu diingat. Supaya mendapat kursi. Coba ini amalan. Malam makkeda Nabitta, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka tidak ada tempatnya, tidak ada yang menjadi penghalang, tidak ada antaranya mereka dengan surga kecuali dengan kematian. Nah, ini tu yang pengi gurutta nalai wiri. Toh? Nah, ko tu pura massempajang mangaribi sibawa subuh, iladda-ladda iyaro, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ke-10. Nappa, "Allahumma ajirna minan nar." Tisamo bettuanna, "Allahumma ajirna minan nar." Puang, bebaskanlah kami dari api neraka. Nappa Allahumma antas salam, parellu doangi, he, salamakeng. Nappa Ayatul Kursi, keto Fatihana. Nappa subhanallah. Itu menjadi wirid, itu bukan sekedar wirid, tapi berdasar dengan hadis. Tapi engka si makkuke makkeda bid'ah. Magi ji pale naseng ladde imangnge ko nabaca iyaro, wih, ilurengi napala tei monri. To, apa tabe, Pak, nulle kapang ko mapa Ayatul Kursi, tapi de' nisseng mangaji. Karena kenapa? Seringnya didengar. Begitu. Wedding jaji ko engka mapala Fatihah, napala Qul Huwallahu, maga de' nisseng mangaji, maga napala? Karena seringnya didengar. Makkuero, jadi itu panrita pura manenni nala sara. Iya ko iya, apa keyakinakku, de' naterriangi panrita ko anu masalah. Mitau ko tama ranaka, lebbi mapanrita e. Siaga to matete di tau nattama ranaka. Iya panrita e, Pak. Nellemi bawang, nallupai mi bawang ero sikkirina liwe' serana. Panrita e, Pak. Ninina panrita e luar biasa, Pak. Saya dengar ceritanya gurutta ini Kalibone, ero Kalibone, engka pakkampo bawangngi, loka dua tunrung. Loka matokke, loka. Ya, apa ko Soppeng otti. Engka tu messangi gurutta ro, loka dua tunrung. Senna iduppe ko gurutta kade, maji bo nangka loka, nasawe mario-rio ka gurutta. Mega anunna buana lokaku gurutta, jadi ubawakki. Makkeda gurutta, aja pale jolo, mbo tame ko de pura tanaiki. Kade niga utti tu, kade utti ko gurutta. Kade itu pale tapake mallempa, niga na awo itu mbo mpake lempai. Makkeda mani hero panu e, Pak, bere utti kawi taddampeng ka gurutta, Pak, dega uruntu nange jadi awona bali darra e buddu. Makkeda gurutta Kalibone, taddampeng ka na, tapalisui jolo pe mangitu lokai ukkunroanna, tasellei pallempata. Onro ninina. Aya pokoknya di makkeda, pakkuani tu, mo aja ni temmissengi. Coba. Ina tiya ko engka to makkukewe, maka rajin mabbida-bida na, moi la matatta teteppa na to panrita ewe. Coba, makkeda ti, ila matatta na selagi dina pada gurutta. Saya bukan mengatakan bid'ah itu tidak ada, saya juga tahu. Tapi kalau sampai Bapak yang hadir, depa matu na manessa tapa makkedaki de nengka napogau Nabitta. Saya tadi khutbah Jumat, saya bilang apa? Ya ko engka tau makkeda de nengka napogau Nabitta, berarti pura mani tabaca haddesa e. Na iyapa naweddingi po makkeda idi de nengka napogau Nabitta ko makko itu, iya ko purai baca haddesa e 200 sebbu. Itu. Apa isengi, Pak, diseng, Pak, di bajang. Makanja ji kapa tu, kong kali nerissa maka di pa kapa runtu'i. Iye, neke iya, iya, angka mi jolo ujame, Pak, iya tu mi wisseng ki. Iya ko runtu'i matu, jama motu matu. Makanja ko makko daripada kan, di mana ji nengka na jame, Nabitta makko itu, ipakanjaki sapu e. Mana kata pale nengka, mape nengka na gurutta. Engka naruntu gurutta, aku de' pataruntu idi, kada wedding to jaji. Ah, begitu. Jadi saya ingatkan kita semua yang hadir, insya Allah sini teman-teman lebih kengki hadir, tapakanjaki wi menghadapi bulan Ramadan ini. Jadi kita juga diajarkan oleh Rasulullah, ya Nabitta 30 sebelum tama Ramalang, de' napaja maddoang. Aga paddoangenna? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh Puang, tapabbarakkakengnga uleng Rajab siba Sya'ban, taparapi sitokka kasi uleng Ramalang. Itu doa yang dibaca Rasulullah begitu dia masuk bulan Rajab, de'na napaja nabaca paddoangnge, iyatona tu maderri nabaca Pu Imang ko napalai. Ya tuh, saya baca nanti itu. Jadi ko idi yakin atau mega de' napala iyaro. Itu. Ah, jadi ko maddoanna nangnge makkeda Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, makkedani idi amin, talolongeng toni barakka'na paddoangengnge ubacae nakko natarimai Puang Allah Ta'ala. Itu kelebihanna ko tolo mabbere jama. Biasa-biasa ki pula makkeda, iya ko de' tissengi massapedai, sure tauwe gandekki. To? Ko de' tissengi mammotoro'e, sure to gandekki. Iya nalettu paggandengnge de' to taluppa, lettu toki. Makkero kesimpulanna, tapi iya ko de'pa nalettu paggandengnge taluppa, ai, de' talettu. Makkotoro ko maddoangngi te de'pa nalettu paddoangnge naluppa madde. De'to makkeda salai, makkeda de' talolongengngi barakka'na paddoanna Pu Imang, iya ko de'pa nasalasai tamadde massu. De'to makkeda salai. Iyanatu kelebihanna ana'e mappesantrengnge. Itu saya sampaikan begini, saya motivasi orang tua. Iyaro ana'ta tapatami pesantrengnge, makkeda magai, muji naseng ustaz. Cia aje ulu, aje cia ulu. Tapoda bani na takkeda, namuji siulemmu, na iya pokokna siulemmu, cia upajaiwi, pabolai niakku. Tentu engka makkeda, mana ke pesantren tassiuleng, mapa ko pesantren kilai tau? Tassiminggu. Coba gare. Makko iya. Itu ko pesantrengngi, babbana bawa panrita mabbarakka. Apalagi ko gennekki siuleng, na biasa mokki situda-tudangeng gurutta ko masigi'e, alena mappassempajang, nello doang to makkamingi monri, yakin engka barakka talolongeng pole ko panritae. Naiya ko pesantrengngi, Pak, nomoro 2 itu, Pak, dissengengngi, nomoro 1 barakka e. Ko miki pahangngi. Iya. Makanya maderri engka to mappangewang. Engka iya, Pak, tabe ditu mereka apa? Engka sibakku. Mappulo taung nappa ka siruntu la. Nabetta, nabettai. De namuna sessoi ceri, yamparang ko gurutta lamang ci kepala desai. Pusa maneng ko tena sahe. Macam ko manci kepala desa, ko la bangumu biasa. Makkeda ka de gaji mupangi asal marepa lai ceri le babba barakka'na gurutta mega nalolongeng itu. Yapo idi dene ceri ki diga barakka ilolongeng mi ko maddoang gurutta yapo itu ibabba to ni lolo barakka maneng itu. Ina tu namaderri engka tau pusa makkeda bangumi ya biasa ro mana ka mancaji akku mancaji akku. Wedding jaji engke barakka'na panrita ko tu. Makanya, melo tu tahun ajaran baru, Bapak Ibu yang hadir, upodammi, bettuanna tapappesantreng anakta, Pak, tapakanjaki ni, tapappesantreng anakta, makkeda aga najama, tania aja urusatta iyaro. Apa engka tu wita, nappa SD anakna, pakanjaki na assikolaku, upancaji polisi ku matu. Pikkuni ku mapance pada iya. Alamu adi cinna, muku ya biasa, de nakkeda, "Assikolako nak, berak mancaji polisi ko." Oh, iya, de gaga maneng ladde cabana, Pak. De ana mungkin tama ka mancaji polisi, Pak, iya. Nappa ka yukuru tak denna, nak. Contoh ro, rikki ro. Tapi aga pale naseng tomatoa biasa, "Assikolaki nak, na makanja sipatta, mupaccioka." Makkunna po tomatoa, Pak. Iya, jadi ro wettu pakaya, wettunna meka masih temmaka SD, mitokka lo SMP. Makkeda ambo'ku, "Kinruji mi massikola ka ku SMP?" Kade, "Hai, pakanjaki ji paringerrammu nai." Okko ku maddarase, okko ki maddarase massikola na aja na mulo koro sikola umungnge. Maka pekko caraku tama de wissengi mangaji na sella nampe patamaki korona okko pi ro matu tamacca mangaji. Ite rupa tunjukna tomatoae. Kapang makkeda bakka tomatoae, makkoi bambo, ina tania sikola agama paja massikola e. De ongkosoki ki, de ana cocok to massikola tu ko diga ongkoso. Jadi, isalai sipi tollono madrasah sanawiyah. To massikola koro, ih, mega to tantanganna, bali bolae. Kena massikola, ka ko sanawiyah nasellahai. Niga pak guru ko tama kuro. Ka amboku, ka magi mana sa, dega sambungan itu sikola. Napodang aro, Pak, lettu maku ke, de napaja wingerang ero ko siruntu ka ero siduppa ka, ka iya na biasa podakka e. De takkaburu pa ka, iya na biasa turi podakka, maka de mana ka kuro dega sambungan. Engka gaji paling sikola dega sambungan. Napodang makkuro, anakna kasi degaga, makkeda engka matteru sikola degaga. Iya, jangan, Pak. Iya, ku agama itu untuk Puangnge murusuki. Iya, makkeda tauwe, aga na najama ko mappesantreng nanae? Ayaseng. Na pesantren mi tu mancaji imang, pesantren iya nappa ka sanawiyah, engka na jama-jamaku, Pak, tu disuruh ka bang. Jama-jama maneng itu bang. Aja lalo tapandang ente pabbangnge. Degaga tau matu pimping ite tama suruga, banna pabbangnge ko lino, Pak. Iya, alena makkatenni bandera e. Coba gare. Itu degaga tu pakkatenni bandera mundi-mundi. Itu. Yolo mana pakkatenni bandera e. Ih, kali nigi munrimu. Kali iya mana nako gora ka engka lo masigi Puang. Iya mana munri. Isenna melo jokka masigi, tapa makkeda, jolo Puang, kamu biasa tacica-cica lo masigi, namo tacica-cica mi, olli toi. Menre ko masigi, naluttu masigi e. Itu pabbere jama apa sekarang, jadi aja tapandang-pandang itu. Makanya itu naccia ladde agamata, icawa-cawai pabbangnge. Aga tu lagi pada ko manya wakkatalu nappa lettu jadi. Makkeda ro tomatoae burang ke masigi nasepikku nappa liya na ka mage nasa makkomi ro saddaku na ya ulle bangnge. Makanja moga ko makkero kaka, iya ko de naga melo, idi na kaminang makanja tu. Pak de naga melo. Nasajina tu jaji na pak de ga melo. Jadi iya tu ribang. Kata patterru ni itu insya Allah. Jadi saya ingatkan Bapak Ibu yang hadir. Itu. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbiki ki hadire. Iku pappesantreng anakta, assaleng massempajanni anakta, namacca millo doang, lui saro loppuni tu idi tomatoae. Magai engka na tabungan akhiratta tu. Iya nengka anatta massempajang namacca millo doang, tabungan lino akhirat ni tu, depa tamate turi millo doangenni. Mateki aja memanna, apa makko kaya, Pak? Iye, mateni amboku kasi, kira-kira 4 tahun yang lalu. De watinro, iya willo doang, pura massempajang, musti ubaca, "Rabbighfirli wali walidayya," tabe iye. Mala iya ko allupaiwi, laulangi pemeng. Onro maladdekku masara, tungke puraka millo doang, na de willo doangi tomatoae, wangga aleku sala madoraka ri tomatoae. Makanya saya harus ulang kembali. Makkotoro ko meka matinro, Pak. Iya oliwu lo wallupe baca, "Rabbighfirli wali walidayya," moto ka pe mettudangi sinampe nappa willo doang tomatoae. Kenapa? Karena saya merasa bersalah ketika saya tidak mendoakan lantas tidur. Kenapa? Siaga to bateku milulangi tomatoae, maga paro alena kasi dene riserreki paddoangenna tomatoae itu, Pak, milu doang anakna. Weddikka makkeda, 90 na persen paddoanna tomatoae itu untuk anakna bawang. Dene risseng makkeda, kega wettu nillo doang itu alena tomatoae. Inampeng itu idi ananae, digala letta madoraka ko tomatoae. Nah, idi maddoangi tomatoae, di baja pada, ciceng maddoa tomatoae ri Puangnge, akkaseratu idi, di baja pada. Aga de napada? Iya ko tomatoa millo doangi wijanna, dega penghalanna lokko Puang Allah Ta'ala. Itu kelebihanna tomatoae. Makanya onro hebatna paddoanna tomatoae, nillo doangi anakna majana tarima to Puangnge, nillo doangi madeceng lebbi pa natarimana Puang Allah Ta'ala. Onro terenna itu paddoanna tomatoae. Makanya saya ingatkan ki, tapatamai na tama pesantren. Iya, temmasika sanawiyah, loka aliyah. Oh, dena, engko kaka lisu, Pak, lo massepe, ulo mattarawe pertama ko rumah sigi Nurul Ma'arif. Naggiling imangnge nasa, wih, engke, cocok, iya. Makkukena, malam pertama, jemmu manengi. Ayasa nasa mappammula issa, tarawe, maccara matokkona, ala te witri, pokokna ala manengi. Wala maneng. Apa magi? Iya mitturu ya gurui. Coba saya minta maaf dengan saya mau bilang hati. Jadi itu pesantren ini, Pak, insya Allah, dena tabbelino, lebbi-lebbi sari mundinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, Pak, diseng agama. Pertama na pesantren, kokko idi mi pesantren, de tassuri Pinrang, malah ada pesantren tadi sini, Pak, Bang. Ada pesantren di sini, Pak. Ah, maderri mengke tomatoa kasi de namelo ko macawe i. Apa, bawa essoewe, madde essoewe. Bawa ni lo Pangkajene, miki melo bela, bawa lo Massepe. To, ko meki mabela apa? Santri ko Masepi, Pak, makkukkuewe, engka pole Kendari enneng. Pole Kendari, Pak. Engka pole Polman, engka pole Palu, engka pole Makassar. Magi, mangederring katani kakade, magi nengka santri sasa lettu Palu tu kega, adaku aseng kaji HP. Naukka bawa tau HP nengkalinga maccarama, kede engka pesantren ko Masepi, yanu pimpinanna Lukman Hasyim, kede, wih, ukku ya mi bawa anakku. Bawani lo Masepi, tapi cuma khusus penghafal Quran. Santretta koro. Khusus pakkapala plus magguru kitta gondolo. Pak guru ti mappidato, niga guru pidatona? Iyaro mappidato. Pak guru nata. Jadi sekarang itu sudah hari Senin yang akan datang, anak-anak sudah mulai itu kader muballig. Pak guru pidato si persiapan masuki bulan Ramadan. Insya Allah. Anak-anak tokkoro, Pak, sekedar informasi sebelum lo tutu, makkeda pesantren tokkoro, tassiddi kamara, tallima mi anak-anak. Siddi kamara engka WC-na, mattungka WC, engka to kamara engka ta AC-na. Tiseng-meseng AC? Tania gaba AC. Siaga nawaja, iyaro engka AC-na 550 siuleng. Iyaro engka AC-na. Engka to anak-anak, Pak, de' nami ma AC, mapesse garigana. Lalakko ya kipasangi ni 500 na tawaja idi na. Engka to makkeda de' ji ya ule pakkamajai aja na ko de' tullai aja na ga tawaja assikol, yang penting mi makkapala anata tataroni aja na ga tawaja. Ko de' tullai, tapi aja tabelle ka. Kirintinna. Ko engka ko pae namela ladde makkapala anakna, na de' nulle maja uleng-ulenna, tatalipongi muka. Insya Allah. Dan di sana kita batasi 45 melo iterima orane, makkunrai kira-kira sekitar 10 orang. Melo-melo terima. Tabbukkani pendaftarangnge makkukkuewe. Mendaftar ni jolo, nappa matu uleng 5, uleng 6, iteski jolo anakta, macca moga mangaji. Kero, apa dina cocok pammotoro tauwe, ko dini sama motoro e. Tapahamo kapa? Dina cocok pakkapala, ko dini sama gaji. Makkero curitanna. Jadi, insya Allah, kalau memang kita yakin ada dunia, ada akhirat, tala memang ni sara wijatta sebelumna nasaraiki Puang Allah Ta'ala. Demikian, taddampengika ko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.